Walar Express, komuter lain Walar Express, tujuan akhir stasiun Cikarang. Oh, masih merah. Security ini. Security yang stasiun apa? Security yang ini. Oh, udah dua berarti. Jalur 2 diberangkatkan komuteran Walar Express tujuan akhir stasiun Cikarang. Jalur 3 ada Argo Merbabu, nanti melintas langsung. C201 9207 Bandung. Argo Merbabu, relasi Gambir sampai Semarang Tawang Bang Jatong.